Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр хутчен тӗрев укҫи параҫҫӗ. Унпа пилӗк е ытларах ачаллӑ ҫемьесем усӑ кураяҫҫӗ. Канаш Йӗпреҫ ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑк водительсене тек калаҫтармӗ. Ӑна ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен юсаса пӗтермелле. Ян та ян янрать шӑнкӑрав. Шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухакансемшӗн юлашки хут. Пуҫа минретекен хутӑшсемпе ашкӑнакансем тата хаяр шӗвек ӗҫекенсем ҫынсене хӑрушлӑх кӑтартаҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑтлӑха обществӑран уйӑрмалла. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикинче ятарлӑ учрежденисем ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Халӑхра ку ҫуртсене урӑлтаркӑч тетчӗҫ. Пӗрне хута яма тата тытса тӑма 8 миллион тенкӗ ытларах кирлӗ пулать. Учрежденисене хальлӗхе хуласенче уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пилӗк е ытларах ачаллӑ ҫемьесем пурӑнмалли вырӑна лайӑхлатма пултараҫҫӗ. Ҫакна тума вӗсене пӗр хут укҫа тӳлевӗ параҫҫӗ. Унпа ҫурт ҫӗклеме е хатӗр пӳрт илме май пур. Чӑваш Енре халӗ ҫурт-йӗр сертификачӗпе те туллин усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал кӑна нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерес тӗллевпе республика хыснинче 137 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку ҫӑмӑллӑхпа 28 ҫемье пурӑнмалли вырӑнлӑ пулӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ шӑпах ҫурт-йӗр сертификачӗпе усӑ курассине палӑртнӑ. Ларури тепӗр ыйту ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене 2022-мӗш, 2023-мӗш ҫулсенчи ӑшӑ тапхӑрне хатӗрлесси. Ку енпе ятарлӑ план хатӗрлӗҫ, ушкӑн йӗркелӗҫ. Парӑмсем пулсан вӗсене пӑрахӑҫлас енпе те ӗҫлӗҫ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Ӑшӑ тапхӑрне хатӗррине ҫирӗплетекен паспортсене чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен илмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Канашпа Йӗпреҫ хушшинчи ҫула ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен юсаса пӗтермелле. М12 федераци ҫулне тӑвакан Автодор пӗрлешӳпе Чӑваш Енри транспорт министерстви килӗшӳ тума хатӗр. Кун пирки Патшалӑх Канашӗн комитет ларӑвӗнче транспорт министрӗ Владимир Осипов пӗлтерчӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ эрнере парламентарисем ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве тухса Канаш тата Йӗпреҫ районӗсенчи ҫулсен пахалӑхне тӗрӗсленӗччӗ. Мускав-Хусан М12 федераци трасси ҫӗршыври пилӗк регион урлӑ иртет. Автодор тата Автобан подрядчиксем шӑтӑк-путӑк ҫулсене юсаса ҫӗнетме килӗшӳ алӑ пусман. Ҫӗршыв шайӗнче вырӑнти влаҫсен условийӗсене йышӑнмаҫҫӗ. Анчах ҫулсем ҫаплах ишӗлеҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑх ҫул-йӗр техники кӑна мар, ятарлӑ автомобильсемпе регионта пурӑнакансен транспорчӗ те ҫӳрет. Строительство Строительство ҫулталӑк ытла пырать. Кун пек ҫулсемпе ҫӳресе ҫынсем хӑйсен машинисене ҫӗмӗрсе пӗтереҫҫӗ. Регионсем пурте ҫак трасса тӑвакан ҫынсен ӗҫне ырларӗҫ. Нормативсем енӗпе унта ҫӳреме чармалла. Ҫак кунсенче министерствӑпа «Автодор» пӗрлешӳ шӑтӑк-путӑк ҫулсене юсаса ҫӗнетме йышӑннӑ. Аса илтеретпӗр, строительство ӗҫӗсем ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен вӗҫленмелле. Енчен те подрядчиксем ҫул хӗрринчи каснӑ йывӑҫсем вырӑнне хунавсем лартмасан, строительство вӑхӑтӗнче ҫӗмӗрсе пӗтернӗ ҫулсене ҫӗнетмесен ҫӗршывӑн премьер-министрӗ патне ҫырупа тухӑпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитет председателӗ Игорь Моляков. Депутатсем ҫул-йӗр строительство ӗҫ-хӗлне тимлӗхре тытӗҫ. Паян шкулта вӗренсе тухакансемшӗн юлашки шӑнкӑрав сас пачӗ. Нумай хӗрпе каччӑ тӑван шкулӗпе, юратнӑ вӗрентекенӗсемпе, пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе сыв пулашать. Республикӑри 5000 ытла 11-мӗш класри хӗрпе каччӑшӑн, 12 пине яхӑн тӑххӑрмӗш класра вӗренекеншӗн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗнче те юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Шкултан вӗренсе тухакансене ырӑ ҫул пиллерӗ. Чӑваш кадет корпусӗнчен 149 ача вӗренсе тухать. Юлашки шӑнкӑрав выпускниксемшӗн хурлӑхлӑ, ҫав вӑхӑтрах хаваслӑ кун. Кадет корпусӗнче вӗренсе тухакансем хӑйсен пурнӑҫне ҫар тытӑмӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Каччӑсемпе хӗрсен 60 проценчӗ ҫар аслӑ шкулӗсене вӗренме кӗме палӑртать. Малтан вара экзаменсене тивӗҫлӗ паллӑсемпе тытмалла. Малалла пире, пире экзаменсем кӗтеҫҫӗ. Математикӑпа, русский, общество, физика, хӑш-пӗрисем химипе биологи параҫҫӗ. Эпӗ вырӑс чӗлхипе математика тата общество знания. Эпир кунта мӗнле направленипе вӗренетпӗр, ВКС, военно-космические силы, ҫавӑн пек направленипе малалла каясшӑн. Мӗншӗн тесен мана вӑл питӗ килӗшет. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ ҫамрӑксем ҫирӗп чунлӑ, хӑюллӑ, ҫӗршыва хӳтӗлеме вӗренеҫҫӗ. Ӑна вӗсем сӑваплӑ ӗҫпе танлаштараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сирӗн умра анлӑ ҫул. Тӗрӗс, пӗлсе усӑ курма тӑрӑшӑр ҫакӑнта илнӗ пӗлӳпе. Ӑнӑҫу, телей сире терӗ. Аслисен сӑмахне кӗҫӗннисем ӑша хывнӑ та ӗнтӗ. Эпӗ тӑххӑрмӗш класс вӗренсе пӗтеретӗп, малалла вуннӑмӗш класа каясшӑн. Вунпӗрмӗш класс вӗренсе пӗтерсессӗн эп салтака каятӑп. Пирӗн халь экзаменсем пуҫланнӑ, эпир экзаменсем тытатпӑр. Яш-кӗрӗм хӑйсем вӗрентекенӗсене тав туса ӑшӑ сӑмахсем нумай каларӗҫ. Ҫамрӑксен куҫӗсем те шывланчӗҫ. Юлашки шӑнкӑрав кашни чун-чӗрине хумхатрӗ, ӑшӑ туйӑмсем ҫуратрӗ. Экзамен тытма хатӗрленекен аслӑ классенчи вӗренекенсемшӗн вара юлашки шӑнкӑрав сасси яланхиллех асра тӑрса юлӗ. Вӑл ҫамрӑксене пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тӑма хатӗрленни ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗ. Элӗкри Иван Яковлев ячӗллӗ вӑтам пӗлӳ паракан шкулта та юлашки шӑнкӑрав сасси янӑрарӗ. Тӑххӑрмӗш тата вунпӗрмӗш класра вӗренекен ҫӗре яхӑн каччӑпа хӗр шкул пурнӑҫӗпе сывпуллашрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хумхануллӑ ҫак куна вӗсемпе пӗрле пайларӗ. Шап-шурӑ бант, хӑмӑр форма, шурӑ саппун арки вӗлкӗшет вальс вӑхӑтӗнче. Хӗрсемпе каччӑсем умӗнче анлӑ ҫул. Юлашки хут вӗсем пысӑк йышпа пухӑнса вӗрентекенсемпе пӗрле сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ. Парта хушшинче ларнӑ юлташсем малашне тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне саланаҫҫӗ. Тӑван шкулта вӑй, ӑс-хакӑл пухса ӳссе ҫитӗннӗ каччӑсемпе хӗрсене вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗ пурнӑҫра хӑйсен тивӗҫлӗ вырӑнне тупма, кӑмӑла каякан профессие алла илме, тӗрӗс-тӗкел ҫулпа утма пиллеҫҫӗ. Савӑнӑҫпа хурлану куҫҫулӗ юхать. Умра вӗсен тепӗр тӗрӗслев – патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем. Светлана Ефремовӑн ытам тулли чечек ҫыххи. Вӑл паян хӑйӗн юратнӑ 11-мӗш Е класӗпе уйрӑлать. Вӗсен йышӗнче унӑн ывӑлӗ Кирилл та пур. Вӗсен малалла питӗ пысӑк пурнӑҫ пуҫланать. Шкулсӑр, ашшӗ-амӑшсӗр. Ҫавӑнпа та ҫав пурнӑҫ ҫулне вӗсене, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр. Мӗн шутлани ӑнсах пытӑр. Сывлӑхӗсем ҫирӗп пулччӑр. Ну, пире те ан манса кайччӑр. Килччӗр шкула, эпир вӗсене яланах кунта курма питӗ кӑмӑллӑ. Телейлӗ ҫул пултӑр сире, ачасем. Раҫҫей республика шайӗнче палӑрнӑ каччӑсемпе хӗрсен йышӗнче Ксения Никитина. Вӑл тӗрлӗ ӑмӑртура яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Юлашки шӑнкӑрав питӗ хумхануллӑ самант. Пире кунта питӗ лайӑх вӗрентрӗҫ. Тавтапуҫ пурне те. Тӑван шкула яланах килсе тӑраҫҫӗ. Юрать диплом илсе ҫакӑ шкула килмелле пултӑр. Владислав Волков шкул директорӗнче 30 ҫул ӗҫлет. Вӑл та ҫак кун ӑна питӗ йывӑр тесе палӑртать. Пуриншӗн те ҫакӑ питӗ пӑлхануллӑ уяв. Пӗрремӗш сентябрьте эпир пӑлханса кӗтсе илетпӗр, мӗншӗн тесен пуласлӑх мӗнлине пӗлместпӗр. Ачасене кӗтсе илме эпир ялан хавас, ӑсатма вара ытлах хавасланмастпӑр. Мӗншӗн тесен 11 ҫул хушшинче эпир вӗсемшӗн тус-юлташ пулса тӑратпӑр, пӗр ҫемье пек пулса тӑратпӑр. Вара ҫемьерен ачасем уйрӑлса тухса кайнӑ чухне, паллах, эпир кӑштах кулянатпӑр. Ачасене эпир вӗсен пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл пултӑр тесе сунатпӑр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Алина Герасимова, Георгий Кривошеин. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ республикӑра самай чакнӑ. Паян ҫак чир 53 ҫынна ҫакланнине ҫирӗплетнӗ. 171 ҫын вара ковид-19 чирӗнчен сывалнӑ. Ҫак хӑрушӑ амака йывӑр чирлесе ирттернисем ун ҫинчен вӑхӑт иртсен те манса каймаҫҫӗ. Ҫакӑ чир хыҫҫӑнхи паллӑсем сыхланса юлнипе ҫыхӑннӑ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑх ҫирӗплӗхне малтанхи шая ҫитерме пулать-и? Ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче уҫӑлнӑ реабилитаци уйрӑмне ҫитсе килчӗ. Кӑшӑллӑ вирус чирӗ пултарулӑх ҫыннисене те айккинчен пӑрӑнса иртмен. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче чылай ҫул тӑрӑшнӑ Валерий Лукиянов та 2020-мӗш ҫулта ҫак амакпа чирлесе ирттернӗ. Унтанпа чылай вӑхӑт иртнӗ пулсан та ҫак вирус хӑварнӑ йывӑрлӑхсем хӑйсен ҫинчен кунсеренех аса илтернӗ. Ҫавӑнпах вӑл Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче сывлӑхне ҫирӗплетме шутланӑ. Ҫав вӑй-хал пӗтни эпӗ туяттӑмччӗ, туяттӑмччӗ. Вот ҫав, ҫав, халь ҫав, ҫав туйӑмсем иртсе пыраҫҫӗ. Иртсе пыраҫҫӗ. Хама эп лайӑх туятӑп. Улшӑнусем пур. Кунта капельницӑне те тӑваҫҫӗ, им-ҫамне те параҫҫӗ, лекарствине. Вот лайӑх сестрасем те, врачсем те лайӑх пӑхса тӑраҫҫӗ. Кашни кун пӑхаҫҫӗ. Ӳт-пӳ чирӗсене чӑтса ирттернисем валли йӗркеленӗ реабилитаци уйрӑмӗ больницӑра ака уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Пациентсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Чи малтанах вӗсене диагностика туса сывлӑх шайне тӗрӗслеҫҫӗ. Отделенинче врач-терапевт ӗҫлет, врач-рефлексотерапевт, врач лечебной физкультуры, медицина психологӗ тата массажистсем ӗҫлеҫ. Ҫынсем хӑйсене питӗ лайӑх туяҫҫӗ пирӗн отделени хыҫҫӑн. Пирӗн больницӑра 72 пациент сипленнӗ, хальхи вӑхӑтра 30 ҫын сипленет. Реабилитаци 10-12 куна тӑсӑлать. Сипленнӗ хыҫҫӑн сывлӑх ҫирӗплӗхӗ ковид чирӗчченхи евӗрех туйӑннине палӑртаҫҫӗ пациентсем. Палӑртмалла, ҫак пулӑшу мелӗпе республикӑра пурӑнакан кашни ҫын усӑ курма пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш маршӗ, хӗллехи уяв тата ытти те. Пӗтӗмпе ҫӗре яхӑн хайлав ҫырнӑ. Сӑмах чӑваш халӑхӗн чаплӑ композиторӗ Николай Зимин пирки пырать. Вӑл пирӗнтен уйрӑлнӑранпа ҫур ҫул ҫитрӗ. Пурӑннӑ пулсан ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Николай Александрович 80 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Ӑна халалласа паян вӑл пурӑннӑ ҫуртра астӑвӑм хӑмине уҫрӗҫ. Сумлӑ пултӑр халӑхӑм, иксӗлми ӑсталӑхӗ. Константин Иванов, Василий Давыдов-Анатри, Юхма Мишши, Петӗр Ялгир тата ытти те. Николай Зимин чылай поэт сӑввисене кӗвӗленӗ. Халӗ вӗсене кашниех итлесе киленме пултарать. Юрӑ кӗвӗлессипе пӗрлех Николай Александрович 500 ытла пичет ӗҫӗ ҫырнӑ. Унта композиторсен пултарулӑхне тишкернӗ, халӑх тата професси музыка искусствипе юрӑ-кӗвӗ пурнӑҫӗнчи ҫивӗч ыйтусене уҫӑмлатнӑ. Республикӑра кашни ҫул Акатуй юрри ташши текен кӗнеке тухать. Ӑна пухса хатӗрлекенсенчен пӗри тата музыка редакторӗ Николай Зимин. Ҫак сборнике халӑх ушкӑнӗсен валли ҫырнӑ тата пӗрлештернӗ хорсем валли ҫырнӑ хайлавсене кӗртнӗ. Орлов шуҫӑм хыҫҫӑн шутласассӑн вӑл иккӗмӗш ҫын пулать ӗнтӗ ҫав хор аталанӑвне хор ӗҫне, хор искусствине хӑпартма тӑрӑшакан ҫын вӑл пулнӑ. Он юрисен, он юрисене илсессӗн вара ачасем те юрлаҫҫӗ, ачасем валли те ҫырнӑ вӑл профессионал, профессиональный артистсене валли тоже нумай ҫырнӑ. Вот пирӗн юрӑпа ташӑ ансамбль пулсассӑн, илсессӗн пулсассӑн Юрий Васильевич ӗҫленӗ чух вӑл. Николай Зимин хайлавӗсем Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывӗпех паллӑ. Вӑл чылай музыкҫӑна ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Унӑн вӗренекенӗсем чылайӑшӗ консерватори пӗтернӗ. Халӑхсен культура аталанӑвне Николай Зимин пысӑк тӳпе хывнӑ. Пурӑннӑ чухнех хисеп тивӗҫнӗ композитора пухӑннисем ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Игорь Зверев. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе ҫулсерен «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс йӗркелеҫҫӗ. Унта эпир экономикӑна ҫӗклетпӗр, саккун хуралӗнче, чӑрмавсӑр пӗлӳ кунӗ патне, сывлӑх патне малалла, обществӑна усӑ кӳресси, хамӑрӑн Чӑваш Енӗн номинацисенче тупӑшаҫҫӗ вӗсем. Чи пултаруллисене Республика кунӗнче чыслаҫҫӗ. Промышленноҫ, строительство, ҫар, йӗрке хуралӗнче, вӗрентӳ, ӑслӑлӑх, физкультура, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракан хӗрарӑмсем хӑйсем ҫинчен хӑйне евӗрлӗ паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те республика шайӗнчи конкурса хутшӑнса телей кайӑкне тытма шутланӑ. Вӗсенчен пӗри Елизавета Цветкова шеф-редактор. Вӑл журналистикӑра вуннӑмӗш ҫул тӑрӑшать. Куракансене республикӑри тӗрлӗ хыпарпа паллаштарсах тӑрать. Эпӗ Елизавета Леонидовна Цветкова. Патӑрьел районӗнче Треньел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тепӗр пултаруллӑ пике телекурав тата радиокӑларӑмсен продюсерӗ Ольга Алексеева. Вӑл республика кӑларӑмра Чӑваш Енри хыпарсемпе паллаштарать. Унсӑр пуҫне эрнекунсерен эфира тухакан «Чебоксарское время» программӑна хатӗрлет. Здравствуйте, я Ольга Алексеева, и у меня самая замечательная, интересная и захватывающая профессия, которая помогает людям решить их проблемы, а мне быть в тонусе и на коне. Я журналист. Куракана ир пулсан кӑларӑмра кунсерен хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелекен тӑри Екатерина Ракчеева. Чӑваш наци радиовӗнче тӑрӑшаканскер конкурса хӑйӗн ӗҫне тӑратма шухӑшланӑ. Вӑл видеопрезентацире радиожурналист пурнӑҫӗ ҫинчен каласа пама тӑрӑшнӑ. Я журналист. Я мечтала об этой профессии со школьной скамьи, и в 2015 году она сбылась. Меня зовут Екатерина Ракчеева, я редактор Национального радио Чувашии. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурса хутшӑнас кӑмӑллисен ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗччен заявка парса ӗлкӗрмелле. Эсир те хӑвӑра килӗшекен ҫыншӑн Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн сайтне кӗрсе «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс баннерӗнче сасӑлама пултаратӑр. Ҫу уйӑхӗнче республикӑри культура учрежденийӗсем Раҫҫей шайӗнчи пуҫарӑва хутшӑнса музей каҫӗсем ирттерчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи космонавтика музейӗнче ӑслӑлӑхпа техника куравӗ пулчӗ. Унта каҫхине ҫеҫ мар, кӑнтӑрла та куракансене йышӑннӑ иккен. Шӑпӑрлансем тӗнче уҫлӑхӗнчи сӑнӳкерчӗксем проекта хутшӑнма пултарнӑ. Ҫавӑн пекех трактор историйӗн музейӗнче те республикӑра пурӑнакансем музейсен каҫне хутшӑнса вӑхӑта усӑллӑ та тата кӑсӑклӑ ирттерме пултарнӑ. Ачасемпе пӗрлех ашшӗ-амӑшӗ те ял хуҫалӑхра, промышленноҫра, строительствӑра усӑ куракан тимӗр утпа ҫывӑхрах паллашма пултарчӗҫ. Музейсен каҫне хутшӑннӑ май куракансене питӗ кӑсӑклӑ программа хатӗрленӗ. Трактор историйӗпе паллашнисӗр пуҫне вӗсене руль умне ларнӑ хӗрарӑмсем тракторпа ҫӳрес ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтернӗ иккен. Эпир ӗнтӗ тӗрлӗ тракторсем ҫинче ярӑнатпӑр. Пирӗн раритетлӑ тракторсем Европӑра тунисем те пур, хамӑр ҫӗршывра тунисем те пур. Эпир пурте чӑнах та техникӑна юрататпӑр. Пирӗн хушӑра троллейбус водителӗ те пур, фитнес-тренер, торт пӗҫерекенсем те пур. Ҫавӑнпа пире пӗрлештерет ҫак техникӑна юратни. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.